Merhaba. Ağız gargaralarını tavsiye ediyor muyum? Evet ediyorum. Ama sürekli mi? Hayır. Aralıklı. Alkollüsü var, alkolsüzü var. Alkolsüzler benim okey. Marka bir sürü ağız gargaralarımız var. Kimi tedavi sonrası verdiğimiz daha medikal içerikli, kimi sadece bakım içerikli. Duruma göre, ihtiyacınıza göre belirli aralıklarla değiştirerek ağız sularını kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Çünkü dişlerinizi fırçaladığınızda dişlerinizin fırçasının ulaşamayacağı bölgeleri yıkamak ve dezenfekte etmek için uyguladığımız sularımız olabilir. İhtiyaç için veriyoruz ama herkesin elinde muhakkak ağız suyu olmalı. Hangisini kullanacağınızı diş hekiminiz karar verecektir zaten.